Anh báo tính rằng cái màu áo của anh đỏ quá. Cái bạt này. Hay là đi sang bên kia em ạ. Còn nó cắm đây nó để nó liếc. Để nó liếc thì nó. Máy thì Kuv nyob nram kuv nyob yom, kuv hu Nyiaj Pov no yom. Kuv yog cov xeem Muas yom. Được 1 phút rồi nha. Tam ntej yam tib theej ne peb kaum ke ntag ne, koj tib theej wb mas ho yuav tais los tais hluas. Koj puas xyov yuav txiv Vam Kos ntxhais lub sab yom? 2 phút rồi nha, chú Trường nha. Ob tug los los neb tib xwb yog wb. Diam, lawm tsia muab 18 tháng 7. Nej xub yog ib tab, neb mus tom qab xub. Muab daim ntawd. Chuẩn bị được 3 phút. Zoo nkaus thaum neb sib yuav peb tseem kawm ntawv xwb na. Peb cov kwv tij peb sib paub ntxov hab yog, sib paub ntxov, tus kwv Theej wb kawm ntawv ua ke lawm mus Theej tuaj hab, tam sim no tseem rov mus kawm lawm hab. Tus kwv tuaj, pab nrad mas yog npawg Hlob na, npawg Hlob tus, tus kwv npawg. Yog pab nrad ua ke ntag, yog tuaj no Hlob Kuam tuaj ces wb deb deb ces kom tuaj kuv tuaj kuv tso peb tso pem tuaj xwb na yom. 3 phút rồi nha, 3 phút rưỡi. Li tias yawm txiv Kab na yawg mus, yawg twb mus kub xwm ua hnov tias yawg tsis ua kub xwm yawg khiav los no yawg mus dab tsi na? Li los. 4 phút. Sis li yuav poj ntsuam mas yuav qhov twg na? Yuav mus theeb li ko. Qhov nyob pem lawv, yog los, trưởng đoàn cơ động 1 Tây Bắc li. Yog los, paub los kuv tus kwv kuj ua kub xwm nyob pem ko na yog. Kuv tus kwv hu ua Khav mas nws kuj ua ko nyob pem ko na. Nyob kiag lawv lub tiểu đoàn no tus qhov los ntag. Là 18 tháng 7, thứ tư, Ngày mùng 6 của âm lịch. Đã được 5 phút. Có khác hơn không? Em thấy không có cái gì khác lắm. Vẫn thế. Anh còn nép hơn còn không thấy nữa. Không thế. Anh thì không quay lúc đầu cơ. Lúc đầu thì nó trắng hơn. Không thấy thôi. Tij laug Kab los yau yawm txiv Theej yom. Yawm txiv Theej tab nws xub kawm ntawv nws xub kawm ntej thiab peb kawm ua ke. Muaj cov dab tod kuv thiaj tau kawm peb cuag, yog tej peb plaub zos twb tsis tau kawm ib cuag mas, yog muaj nws cov dab thiab lub dab peb cuag ces coj tus hlob los tau, tsis tau mam tho no, peb cuag ib zaug ne, mus hais kiag ham tub mus hais kiag. So với lúc đầu thì nó cũng vàng đi rồi. Nó cạn nó trắng. Thấy nó vẫn như vậy. Bây giờ thì cậu phải khát nó mới biết được. Kuv tua kaum ib qho tsheb, tsheb cạnh này. Cần máy, cần cho gió ở chỗ đấy, cho mượn con dao đấy. Còn lại bên này một tí xem nào. Nó phải như thế này cơ, nó phải quay về cái như bên này cơ. Quay lại trạng thái ban đầu. Mình cạo thế này nó phải như bên này cơ. Đấy, nó phải như thế. Ib yam. Phob me ntsis. Qhov no tseem xais ntsis. Cái bên này còn nhanh hơn. Bên này còn nhanh hơn tí. Vàng rồi, không có đậm, vàng quay lại rồi. Bên này nhanh hơn một tí. Ừ, cái này nó nhanh hơn, cái này chậm hơn. Không, cái lúc đấy mình không phát hiện được là nó ở cái bạt đỏ ấy kìa. Ừ, đúng rồi, nó ở chỗ mình đéo phát hiện được. Nó chỉ mấy phút thôi, nó khoảng 3 phút. 3 phút là nó đuổi, nhưng mà lúc đây mình ở cái bạt đỏ nên nó đỏ hòn như thế. Đây, cái này là cái cạo mỡ lâu rồi này. Thì khoảng 3 phút. Nó đuổi trong khoảng 3 phút nhưng mà trong thời gian 3 phút thôi. Cái này này, cái này nó đổi thành màu vàng này, nó chỉ đổi ấy thôi. Thấy không? Nó đổi gần như ban đầu đấy. Đúng rồi. Trong khoảng 3 phút rồi. Không hẳn đồng đổi hết. Đổi trong vòng 2 phút rưỡi, 3 phút. Này. Cộng thêm một cái cạnh nữa thế này. Nó đổi không nhiều lắm ạ. Nó đổi không nhiều. Có, nó có đổi. Nó đổi không nhiều. Nó đổi không nhiều. Nhưng mà cái chỗ này đổi nhanh nữa. Chỗ này chỉ được khoảng 2 phút rưỡi, đến lúc mình Cái này đổi nhiều, nhanh hơn cái bên này. Không, cái lúc đấy thì bên này thì mình ở cái bạt đỏ, nó đỏ hòn, mình biết thế nào được. Mình ra bên này nó thì thành màu khác đi rồi. Vào vị trí khác.